A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo ndau wuov zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh, yietc hnoi jiex hnoi mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem yaac ziux goux jienv ndau wuov mienh muoz-doic yaac maaih Ziouv nyei baengh orn orqc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv ndau wuov hoqc Ging-Sou nyei waac yiem Da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang 11 mingh taux 18 yiemc orqc. Da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang 11 mingh taux 18 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se oix bun mbuo mangc taux Baulo zoux zingh ginx gorngv taux ninh hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv jiu-baang fai ninh hnangv haaix nor zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc maaih jaav nyei gong-zoh, jaav nyei fin-saeng gorngv nyei guv guaix waac nduov mienh fai bun mienh bieqc hnyouv dorngc taux Baulo zoux nyei gong. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc bun mbuo lomh nzoih koi yiem Da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang 11 mingh taux 18 oc. Yie oix manc-manc doqc, liuz nor mbuo lomh nzoih caux jienv muangx, liuz nor caux jienv hnamv orqc, mangc gaax Ging-Sou gorngv nyei se haaix nyungc. Mbuo tov Singx Lingh tengx mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac orqc. Yiem 11 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie bungx naaiv deix waac-maux yie zoux hnangv mienh hngongx mienh nor, mv baac meih mbuo ganh aapv yie zoux. Se meih mbuo horpc zuqc ceng yie, maiv gunv yie ziangh maiv benx haaix nyungc mienh. Yie yaac maiv gauh faix yietc deix wuov deix domh gong-zoh. Yie yiem meih mbuo mbu'ndongx longc nyungc-nyungc noic yaac zoux jangx-hoc, zoux mbuoqc horngh caux maaih qaqv nyei sic biux mengh yie zoux gong-zoh. Yie kuei zuqc meih mbuo zoux maiv hnangv yie zoux bun wuov deix Yiutai Mienh, wuov deix jiu-baang fai? Cuotv liuz yie maiv feix lunc meih mbuo tengx nyaanh yie. Yie hnangv naaiv nor kuei meih mbuo, tov meih mbuo guangc nqoi oc. 14 yiemc oc. Ih zanc yie mbenc ziangx mingh meih mbuo naaic da'faam nzunc. Yie mingh yaac maiv oix feix lunc meih mbuo haaix nyungc. Yie oix longc nyei se meih mbuo ganh, maiv zeiz meih mbuo nyei zinh nyaanh. Weic zuqc fu'jueiv maiv zeiz oix zuqc liouh nyaanh bun domh mienh, horpc zuqc domh mienh liouh bun fu'jueiv. Yie a'hneiv longc yie maaih nyei nyungc-nyungc, yaac longc yie ganh weic tengx meih mbuo. Yie yietc zei hnamv meih mbuo, daaux nzuonx meih mbuo yietc zei maiv hnamv yie fai? Hnangv haaix yaac baac, yie maiv feix lunc jiex meih mbuo. Mv baac maaih mienh gorngv yie guv guaix haic, nduov meih mbuo mi'aqv. Yie hnangv haaix nor nduov meih mbuo? Yie paaiv mienh mingh meih mbuo naaic, yie longc ninh mbuo haaix dauh zoux kuei meih mbuo? Yie tov Tidatc mingh meih mbuo naaic aengx paaiv ganh dauh gorx-youz caux jienv ninh mingh. Tidatc zoux kuei meih mbuo fai? Ninh caux yie maiv zeiz dongh diuc eix yaac caux yie zoux fih hnangv nyei fai? Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih hlo hlang jiex nyei Ziouv. Meih se benx dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, yaac zeix mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Ziouv. Meih yaac dongh paaiv gong-zoh cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, paaiv Baulo cuotv mingh liepc jiu-baang zunh Ziouv nyei kuv fienx wuov dauh. Meih yaac dongh bun Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux dauh dauh lungh ndiev mienh dongh koi hnyouv zipv Ziouv Yesu. Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi laengz zingh meih naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac weic dorh yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei hnyouv, Ziouv nyei za'eix. Tov Singx Lingh, dongh Ziouv paaiv daaih nyei Singx Lingh tengx njaaux yie mbuo haih mengh baeqc naaiv deix zien leiz, haih ceix yie mbuo nyei lingh wuonh, maiv gunv yie mbuo yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm deic-bung. Tov Ziouv ganh korv-lienh longc Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo haih hiuv duqv hnangv haaix nor haih ei jienv zoux, haih ceix mbuo lingh wuonh haih hlo faaux hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Ziouv aac, yie hnangv naaiv daux gaux. Tov Ziouv gunv jienv yie ganh yaac dorh joux-joux waac yiem Tin-Hungh daaih, weic haih bun mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh haih fingx jiez daaih, maaih hnyouv qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac hnamv ninh mbuo. Dongh maiv gaengh sienx Yesu nyei mienh duqv haiz naaiv deix kuv fienx, duqv haiz naaiv deix zien leiz, bun Singx Lingh nqamv ninh mbuo nyei hnyouv, dongz ninh mbuo nyei sin, dongz ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo haih nyie daaih, haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, haih zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie hnangv naaiv daux gaux, longc sienx fim ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo benx yietc dauh dongh Tin-Hungh longc ninh zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh yaac duqv liepc naaiv norm jiu-baang. Tin-Hungh yaac longc ninh fiev naaiv zeiv fienx lengc jeiv bun taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang, yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv norm jiu-baang. Liuz Tin-Hungh hnangv haaix nor ceix jiu-baang faaux. Weic naaiv ih ndorm mbuo lomh nzoih caux jienv mangc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac se bun mbuo duqv mangc taux hnangv haaix nor dorh Tin-Hungh nyei jiu-baang fai zoux Giduc mienh oix zuqc hnangv haaix nor maaih maengc, hnangv haaix nor doix Ging-Sou njaaux nyei waac. Fai se gorngv mbuo zoux bieiv zoux fin-saeng nyei mienh, oix zuqc maaih noic hnangv haaix, fai oix zuqc maaih maengc hnangv haaix ei Ging-Sou njaaux, fai ei Baulo zoux nyei nyungc zeiv, dongh Baulo zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zoux. Weic naaiv cingx daaih mbuo lomh nzoih caux jienv mangc yiem Ging-Sou 2 Ko^lin^to 12 zaang 11 mingh taux 18 yiemc. Maaih buo norm dorngx dongh mbuo lomh nzoih oix mangc se da'yietv, se longc noic fai maaih noic weic fu-sux Tin-Hungh. Da'nyeic se a'hneiv fu-sux Tin-Hungh. Da'faam se maaih dongh diuc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se benx buo norm hoc-dauh, dongh mbuo oix lomh nzoih caux jienv mangc ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Mbuo nzuonx daaih taux da'yietv, longc noic fai maaih noic weic fu-sux Tin-Hungh. Se hnangv haaix? Yiem Ging-Sou yiem 11 yiemc mingh taux 13 yiemc, Baulo gorngv ninh kuinx jiu-baang. Ninh se benx yietc dauh dongh Tin-Hungh longc ninh weic tengx ceix Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Ninh gorngv haaix nor? Yiem 12 yiemc, Yie yiem meih mbuo mbu'ndongx longc nyungc-nyungc noic. Mienh muoz-doic aac, Baulo duqv zoux zingh ginx, duqv gorngv taux dongh ninh tengx Ko^lin^to Zingh jiu-baang nyei ziangh hoc, ninh yiem ninh mbuo mbu'ndongx longc nyungc-nyungc noic. Mienh muoz-doic aac, zoux Tin-Hungh nyei gong za'gengh oix zuqc longc noic camv nyei, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo duqv maaih qangx zoux Tin-Hungh nyei gong, fai zunh kuv fienx, fai tengx yietc dauh mienh, bun ninh mbuo sienx Yesu liuz, mbuo aengx yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh fai dorh ninh mbuo hlo hnangv mbuo dorh fu'jueiv nor, mienh muoz-doic aac, se gorngv maiv maaih noic, mv longc noic nor, mbuo maiv haih dorh duqv, zeiz nyei fai? Yie oix bun mbuo hnamv taux dongh mbuo maaih fu'jueiv faix nyei, mbuo yungz daaih mbuo dorh, dorh tauv mbuo fu'jueiv hlo, hnamv daaih mbuo benx domh mienh. Se gorngv mbuo maiv maaih noic nor, mbuo haih dorh duqv fu'jueiv hlo nyei fai? Maiv haih, zeiz nyei fai? Weic haaix diuc ih jaax hnoi mienh lunx mienh, ninh mbuo dorng jaa maiv kangv oix dorh fu'jueiv weic zuqc maiv maaih noic, maiv duqv mbenc ninh mbuo nyei maengc, mbenc ninh mbuo nyei hnyouv haih dorh fu'jueiv. Mienh muoz-doic, Baulo nyei eix leiz, ninh gorngv taux ninh zoux zien fin-saeng, zien gong-zoh, weic zuqc ninh longc noic ndongc haaix weic tengx dorh jiu-baang. Gunv hnangv naaic yaac maaih deix mienh gorngv nduov gorngv hoic jiu-baang. Weic zuqc yiem 16 yiemc mbuo buatc hnangv gorngv maaih deix mienh gorngv yie guv guaix haic nduov meih mbuo. Maaih mienh gorngv Baulo se guv guaix nduov jiu-baang hnangv. Mv zeiz, za'gengh maaih hnyouv oix tengx jiu-baang. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo longc noic zoux Ziouv nyei gong fu-sux Tin-Hungh, yiem jiu-baang fai yiem haaix bung ndau nyei gong yaac fih hnangv. Liuz maaih mienh daaih gorngv, Ov, meih m'dauh naaic ninh hnangv nor, mv zeiz za'gengh hnamv Tin-Hungh lorqc, ninh kungx gorngv guv guaix nduov meih hnangv. Se gorngv meih haiz mienh hnangv naaic gorngv bun meih, meih haiz nor? Yie hnamv daaih mbuo gengh ndortv hnyouv camv haic zeiz nyei fai? Dongh maiv oix zoux wuov deix gong aqv zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc noic fu-sux Tin-Hungh, mv baac maaih mienh gorngv naaic laanh mienh se gorngv guv guaix hnangv, nduov mienh hnangv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo duqv buangh jiex naaiv deix jauv, ninh buangh jiex naaiv deix sic weic zuqc ninh hiuv gorngv maaih mienh coqv jiu-baang bun bieqc hnyouv dorngc taux ninh zoux nyei gong. Naaic se jaav nyei fin-saeng, naaic se Saadaan longc nyei mienh hoic jiu-baang nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei jiu-baang yaac maaih naaiv deix jauv. Mv zeiz gorngv daan Ko^lin^to nyei ziangh hoc hnangv. Ih jaax hnoi nyei jaav fin-saeng fai jaav gong-zoh youh lungh ndiev cingx mingh taux haaix kungx ceux lunc jiu-baang. Weic naaiv haaix dauh fin-saeng se gorngv bieqc haaix norm jiu-baang liuz zoux bun jiu-baang lunc, zoux bun jiu-baang bieqc hnyouv dorngc taux Tin-Hungh nyei gong nor, zoux bun jiu-baang maaih bungx nqoi fai bun nqoi nzaeng jaax nyei jauv, wuov laanh mienh mbuo oix zuqc faix fim. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix mbuo longc noic maaih noic. Baulo gorngv ninh maiv gunv ninh yiem caux jiu-baang, ninh yiem ninh mbuo mbu'ndongx, ninh longc nyungc-nyungc noic yaac zoux jangx-hoc, zoux ziepc zuoqv, zoux mbuoqc horngh caux maaih qaqv nyei sic biux mengh ninh zoux gong-zoh. Mienh muoz-doic, ninh zoux nyei sic biux mengh taux ninh benx haaix dauh. Mv zeiz ei ninh gorngv nyei waac. Maaih ziex dauh mienh yiem naaiv lungh ndiev fai maaih ziex yiemc mienh kungx gorngv mv baac mv maiv zoux. Mv baac Baulo gorngv ninh mv zeiz dongh gorngv nyei mienh, ninh se zoux nyei mienh. Ninh zoux cuotv ninh nyei maengc, ninh hnangv haaix bun mienh duqv buatc taux ninh za'gengh zien gong-zoh. Biux mengh bun jiu-baang buatc taux ninh nyei maengc, doix ninh gorngv nyei waac. Liuz 13 yiemc ninh gorngv, Yie kuei zuqc meih mbuo zoux maiv hnangv yie zoux bun wuov deix jiu-baang fai? Cuotv liuz yie maiv feix lunc meih mbuo tengx nyaanh yie. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo gorngv ninh longc noic fu-sux Tin-Hungh, ninh maiv feix lunc jiu-baang nyei nyaanh. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh ganh duqv maaih gong ninh yaac hnangv nor benx zoux ndopv-zaangc nyei mienh. Weic naaiv ninh ganh maaih ninh nyei gong, mv baac Tin-Hungh heuc ninh fu-sux Tin-Hungh. Ninh gorngv ninh mv duqv feix lunc Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, mv baac ninh corc maaih hnyouv hnamv longc noic. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, tov Ziouv tengx mbuo ceix mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv maaih noic, hnangv Baulo nor maaih noic weic ceix ganh dauh mienh nyei maengc. Hnangv Ziouv Yesu nor maaih noic, longc ziangh hoc 30 hnyangx caux sai-gorx mbuo weic ceix ninh mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv hiuv duqv oix zuqc longc mbu'ziex hnyangx weic haih ceix duqv yietc laanh mienh nyei maengc, fai ceix duqv yietc dauh mienh dongh haih fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv duqv yietc dauh, maiv duqv yietc dauh, mv baac se gorngv mbuo longc noic ei jienv Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei, Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Tov orn hnyouv yietc zungv mienh muoz-doic, dongh hnamv Tin-Hungh, dongh fu-sux Tin-Hungh. Maiv gunv mv duqv zoux fin-saeng yiem jiu-baang, mv baac se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh maaih noic weic ceix ganh dauh mienh nyei maengc, yie sienx gorngv Tin-Hungh zungv hiuv nyei, Tin-Hungh oix ceix fuqv. Tov Ziouv orn meih nyei hnyouv yaac tengx meih jorm hnyouv longc noic, bun Ziouv ceix mbuo faaux, bun mbuo maaih noic. Da'nyeic, dongh Baulo duqv gorngv taux yiem 14 mingh taux 15. Ging-Sou gorngv, Ih zanc yie mbenc ziangx mingh meih mbuo naaic da'faam nzunc. Yie mingh yaac maiv oix feix lunc meih mbuo haaix nyungc. Yie oix longc nyei se meih mbuo ganh, maiv zeiz meih mbuo nyei zinh nyaanh. Weic zuqc fu'jueiv maiv zeiz oix zuqc liouh nyaanh bun domh mienh, horpc zuqc domh mienh liouh bun fu'jueiv. Yie a'hneiv longc yie maaih nyei nyungc-nyungc, yaac longc yie ganh weic tengx meih mbuo. Yie yietc zei hnamv meih mbuo, daaux nzuonx meih mbuo yietc zei maiv hnamv yie fai? Mienh muoz-doic, naaiv se benx waac naaic, dongh hnangv jangx Baulo dau fai naaic taux Ko^lin^to. Ninh biux mengh ninh ndongc haaix hnamv, ndongc haaix maaih noic hnamv naaiv deix jiu-baang nyei mienh muoz. Mv baac jiu-baang corc hnangv haaix nor, aengx mingh muangx jaav fin-saeng fai corc aengx mingh muangx mienh coqv nyei jauv fai? Se gorngv hnangv naaic biux mengh ninh mbuo maiv hnamv Baulo, maiv hnamv Baulo dongh zoux ninh mbuo nyei fin-saeng fai njaaux ninh mbuo. Weic naaiv cingx daaih hnangv jangx benx waac naaic, meih mbuo maiv hnamv yie fai? Maiv gunv yie longc nzengc ziex nyungc za'eix maaih noic, longc nzengc hnyouv hnamv meih mbuo, mv baac daaux nzuonx meih mbuo oix hnangv nor guangc yie fai, fai maiv hnamv yie fai? Weic naaiv longc jienv nyei da'nyeic norm hoc-dauh se gorngv taux a'hneiv fu-sux Tin-Hungh, a'hneiv fu-sux jiu-baang, zeiz nyei fai? Baulo duqv gorngv yiem 15 yiemc, Yie a'hneiv longc yie maaih nyei nyungc-nyungc. Yie a'hneiv longc yie maaih nyei nyungc-nyungc yaac longc yie ganh weic tengx meih mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv maaih haaix dauh siev duqv ganh nyei maengc, siev duqv ganh maaih nyei ga'naaiv weic tengx ganh dauh hnangv Baulo, hnangv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu siev jienv ninh nyei kuh yiem jiex nyei tin-dorngh, njang-laangc baengh orn jiex nyei tin-dorngh, siev jienv tin-dorngh njiec taux baamh gen daaih yiem ziepc nzaangc jaax, siouc kouv daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic mbuo, weic zuiz-mienh, weic yie dongh benx zuiz-mienh, duqv nzaaux nzengc, duqv bungx nqoi, duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Baulo gorngv ninh yaac fih hnangv nyei, siev jienv ninh ganh, siev jienv ninh nyei nyungc-nyungc weic Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Mv baac ih zanc daaux nzuonx jiu-baang hnangv nor, maiv hnamv ninh fai? Hnangv jangx faix hnyouv deix nyei, zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo a'hneiv fu-sux Tin-Hungh, a'hneiv fu-sux jiu-baang, bun nzengc ziangh hoc, bun nzengc mbuo maaih nyei maengc weic jiu-baang, liuz mv baac mbuo haiz jiu-baang maiv hnamv mbuo, fai dongh mbuo hnamv wuov laanh mienh, ninh maiv hnamv mbuo, maiv hnamv meih, meih haiz hnangv haaix nor? Haiz faix hnyouv deix nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz, mbuo baamh mienh se maaih naaiv nyungc eix leiz nyei. Mv baac mbuo buatc taux Ziouv Yesu nyei maengc fih hnangv nyei oc. Ziouv Yesu hnamv mbuo ndongc haaix camv, daic yiem ziepc nzaangc jaax, bun qangx mbuo ziex nzunc, bun mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac nzunc baav mbuo zungv haaix nor, maiv hnamv Tin-Hungh, maiv hnamv Ziouv Yesu, yaac maiv muangx Yesu kuinx nyei waac. O mienh muoz-doic, naaiv se mbuo baamh mienh maaih nyei zuiz, maaih nyei hnyouv, doix-dekc yaac ngaengc Tin-Hungh. Mbuo cingx daaih zanc-zanc oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv benx norm fangx biux mengh taux mbuo nyei maengc. Baulo duqv gorngv taux ninh caux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Ninh duqv a'hneiv fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbenc ziangx oix mingh wuov da'faam nzunc aqv. Ninh bun ziangh hoc. Se gorngv ninh maiv hnamv Ko^lin^to Zingh jiu-baang nor, ninh mingh nzunc liuz ninh gaux aqv. Zeiz nyei fai? Mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, mbuo oix zanc-zanc duqv buangh, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv mbuo maiv hnamv jaax, mbuo mv oix buangh nor, mbuo yietc nzunc gaux aqv, zeiz nyei fai? Maiv oix buangh, maiv oix mingh jiu tong, weic zuqc mbuo maiv hnyouv hnamv aqv, zeiz nyei fai? Mv baac Baulo gorngv, ih zanc yie mbenc ziangx mingh meih mbuo naaic da'faam nzunc, bun cing ninh hnamv haic jiu-baang, aengx oix mingh nzunc, oix buangh mienh muoz. Ninh longc nzengc ninh maaih nyei nyungc-nyungc, ninh nyei zinh nyaanh, ninh nyei ziangh hoc. Ninh maiv hnamv taux ninh ganh, mv baac ninh hnamv taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, hnamv taux ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Ninh mbenc ziangx oix mingh, guangc jienv ziangh hoc, mbenc guangc jienv zinh nyaanh, guangc jienv ninh oix nyei jauv, zueiz jienv biauv njien-youh orn-lorqc, hopv wuom, nyanc janx-njuov, mangc TV, orqc, mingh nyienz wuov nyienz ndau wuov, mingh saaix, cuotv qaqv fai zoux njien-youh kuh yiem, gaux aqv. Mv baac Baulo guangc jienv, mbenc oix mingh mangc Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Mienh muoz-doic, naaiv se zoux fin-saeng ei Ging-Sou nyei fin-saeng. Naaiv se zien gong-zoh, Naaiv se zien fin-saeng, dongh liepc yaac ceix naaiv norm Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Maiv zeiz jaav fin-saeng jaav nyei gong-zoh dongh nqa'haav bieqc daaih nduov fai gorngv waac guv guaix nduov jiu-baang bieqc hnyouv dorngc Baulo zoux nyei gong. Ninh maaih hnyouv hnamv jiu-baang, mv baac daaux nzuonx jiu-baang oix hnamv ninh, maiv oix hnamv ninh fai? Naaiv se benx waac-naaic, dongh Baulo yaac naaic taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Se gorngv ndau wuov yiem Ko^lin^to Zingh jiu-baang zipv liuz naaiv zeiv fienx doqc taux naaiv norm dorngx, yie hnamv daaih, dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, sienx gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, liuz ninh mbuo oix tov nyiemc zuiz, liuz aengx ei Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv ih hnoi mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh, maiv gunv mbuo fu-sux Tin-Hungh yiem haaix bung ndau, dorh leiz-baaix fai ni, dorh mienh lunx mienh fai ni, zoux ziex sic mienh fai ni, zoux กรรมการ fai ziex sic mienh, fai mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh mingh taux haaix norm dorngx zunh kuv fienx, tengx haaix dauh gorx-youz, gunv a'hneiv fu-sux Tin-Hungh, gunv a'hneiv fu-sux Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx orqc, mbuo Iu-Mienh jiu-baang tengx yietc zungv Tin-Hungh nyei gong-mienh, dauh dauh dongh fu-sux Tin-Hungh, dongh ninh mbuo ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Tov Ziouv orn meih mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv nyei Singx Lingh bun meih mbuo a'hneiv, maaih hnyouv a'hneiv nyei zoux jienv mingh taux Ziouv daaih. Da'faam norm dorngx Baulo duqv gorngv taux yiem 16 mingh taux 18. Hnangv haaix yaac baac, yie maiv feix lunc jiex meih mbuo, mv baac maaih mienh gorngv yie guv guaix haic nduov meih mbuo mi'aqv. Yie hnangv haaix nor nduov meih mbuo? Yie paaiv mienh mingh meih mbuo naaic, yie longc ninh mbuo haaix dauh zoux kuei meih mbuo? Yie tov Tidatc mingh meih mbuo naaic aengx paaiv ganh dauh gorx-youz caux jienv ninh mingh. Tidatc zoux kuei meih mbuo fai? Ninh caux yie maiv zeiz dongh diuc eix, yaac caux yie zoux fih hnangv nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo, Tidatc caux dauh gorx-youz, ninh mbuo maaih dongh diuc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Nqa'haav laai norm hoc-dauh se maaih dongh diuc hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo buatc naaiv norm fangx nzueic nyei fangx. Maiv gunv Baulo mv duqv caux jienv Tidatc fai yietc dauh gorx-youz dongh Baulo paaiv mingh taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang, mv baac ninh mbuo maaih hnyouv dongh diuc hnyouv. Maiv gunv maaih mienh gorngv guv guaix nyei waac nduov, mv baac Tidatc caux dauh gorx-youz yaac maiv feix lunc jiu-baang, maiv zoux hoic jiu-baang fai maiv zoux bun jiu-baang bieqc hnyouv dorngc taux Baulo zoux nyei gong, dongh Tin-Hungh longc ninh liepc nyei jiu-baang. Ninh mbuo zoux fih hnangv Ging-Sou hnangv nor gorngv, ninh caux yie maiv zeiz dongh diuc eix yaac caux yie zoux fih hnangv nyei fai? Eix leiz hnangv jangx benx deix waac-naaic gorngv Baulo gorngv Tidatc caux dauh gorx-youz caux yie yietc zungv mv zeiz fih hnangv fai? Bun meih mbuo duqv buatc ninh mbuo mi'aqv. Yie caux ninh mbuo zoux nyei jauv fih hnangv nyei fai mv fih hnangv? Se fih hnangv nyei. Weic naaiv ninh mbuo maaih nyei eix leiz se maaih dongh diuc hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx yaac biux mengh bun mbuo haih hiuv taux hnangv haaix nor zoux Tin-Hungh nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo buatc taux Baulo nyei nyungc zeiv, dongh Baulo yaac zuotc Yesu nyei nyungc. Baulo duqv zoix yungz hiuv duqv Ziouv Yesu mengh. Ninh yaac hiuv duqv Tin-Hungh paaiv ninh zoux Ziouv nyei gong. Ninh nyei maengc yaac zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv zoux. Liuz ninh nyei maengc yaac doix Yesu nyei nyungc. Weic naaiv ninh cingx daaih mingh liepc jiu-baang yaac njaaux Ko^lin^to Zingh jiu-baang oix zuotc ninh hnangv ninh zuotc Ziouv Yesu. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei mbuo doqc liuz naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo qiemx zuqc zuotc Tin-Hungh, Yesu nyei nyungc, zuotc Baulo nyei nyungc, dongh ninh zuotc Ziouv Yesu. Naaic se hnangv nor longc noic fu-sux Tin-Hungh. Naaic se a'hneiv fu-sux Tin-Hungh. Naaic se maaih dongh diuc hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo haih hoqc hiuv hnangv haaix nor dorh mienh nyei maengc fai fu-sux Tin-Hungh, hnangv haaix nor biux mengh hnamv jiu-baang nyei hnyouv. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang. Se gorngv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang maaih fin-saeng hnangv Baulo nyei nyungc nor, yie sienx gorngv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang zungv oix hlo jienv faaux, zungv oix nqoi hiaangx ziangh biouv gitv camv jienv mingh. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac tengx mbuo, dongh zoux jienv fin-saeng nyei mienh, fai dongh benx jiu-baang Giduc mienh, sienx liuz Yesu nyei mienh, oix zuqc laanh maaih noic bun laanh, weic ceix laanh nyei maengc. Oix zuqc a'hneiv fu-sux Tin-Hungh nyei jiu-baang, a'hneiv zoux Ziouv nyei gong, a'hneiv siev duqv ziangh hoc, siev duqv ganh maaih nyei nyungc-nyungc, siev duqv ganh maaih nyei ga'naaiv. Nzunc baav Tin-Hungh ceix fuqv mbuo maaih zinh nyaanh gaux duqv tengx mienh jomc mienh, ndortv naanc nyei mienh mbuo gunv zorqv daaih tengx ninh mbuo. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo maaih cie, dongh haih nzie taux ganh dauh mingh daaih nyei jauv, mbuo zungv a'hneiv haih tengx deix ninh mbuo. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh tengx mbuo. Mbuo se mangc gaax yiem mbuo ganh nyei nza'hmien buonc maaih haaix nyungc dongh mbuo haih tengx duqv ganh dauh, dongh mbuo haih dorh mienh daaih nitv fatv Tin-Hungh, dorh mienh hiuv duqv Ziouv Yesu. Mbuo gunv ei Singx Lingh dongz mbuo nyei hnyouv, bun mbuo zunh Ziouv nyei kuv fienx, dorh mienh sienx Tin-Hungh, liuz tengx ninh mbuo, ceix ninh mbuo sienx fim, caux ninh mbuo doqc Ging-Sou, caux ninh mbuo daux gaux, caux ninh mbuo hoqc hiuv hlo jienv faaux, taux haih dongh diuc hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh muangx yaac guangc ziangh hoc ei jienv naaiv deix Ging-Sou ceix fuqv yietc zungv dauh dauh mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Ih hnoi ziangh hoc mbuoqc naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei hnamv weic naaiv deix Ging-Sou nyei waac za'gengh tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic haih longc noic, maaih noic fu-sux Tin-Hungh, yaac a'hneiv nyei fu-sux Tin-Hungh, yaac dongh diuc hnyouv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh dongh ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux duqv zipv meih nyei fuqv camv jienv mingh. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.